Estamos realizando mantenimiento y limpieza a las rejillas de alcantarillado pluvial en la ciudad. Pedimos a la ciudadanía no arrojar basuras y hacer buen uso de ellas. En otro punto de Valledupar, solucionamos emergencia por fuga en la carrera 11 con 14 en la zona céntrica. Nuestros operarios atienden de inmediato el llamado de la comunidad. En Endupar generamos calidad de vida.